1,200 ci hiam? Buk mun koici khat sawm hiam? Halleluiah. Tua thu kikum dih hiam? Lai Siangtho sim masa ni. Isaiah a lian 54, a neu 2. Na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in. Cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khet phimte kipsak in. Buk mun khan cih takteh, a nuai bang ci lai? Na tenna puanbukte kizalsak in. Tua le bang kizalsak mawk dih a? Tuate a nuai simsuk lai leng, cilbawl kei in ci. HMC te peuhmah a cil lo ding Topa'n siam ta hen. Halleluiah. Cilbawl lo ding. Tuate nuai bang ci lai? Na khaute sausak in. Mi tawh kizopna sausak in. Praise the Lord. Ei teng bek ci bang thei lo. Halleluiah. Khau sausak cih takteh mi tawh i kizopna sausak uh. Nidangin puanbuk a kilam takteh huih nunga, tua huih inah a let theih lohna dia khaute saupi a kikai in, khet phimte limtak kikim. Tua cianga puanbuk pen a kipan ahi. Tuni-in hih pen lam ni ci leng haksa kenteh, ahi hang Pasian in bang deih mawk hiam? Khat vei sim kik dih ning ei. Na buk mun khan inla, na tenna puanbuk kizalsak in. Cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khet phimte kipsak in. Halleluiah. Halleluiah. Jeremiah a lian 17, a neu 10 sim ni. Keimah Topa in mi khempeuh nuntak zia le gamtatna tawh kizui-a piakhia dingin ngaihsutna ka entel a, lungsim ka sittel hi. Kitel kei le khat vei sim lai ning ei. Keimah Topa in mi khempeuh nuntak zia le gamtatna tawh kizui-a piakhia dingin ngaihsutna ka entel a, lungsim ka sittel hi. Tunin na puanbuk pen na zaisak nadingin, na khet phim, na khet cip nadingin, na khaute na sausak nadingin bang hiam cih na lungsim hong gen hi Pasian. Halleluiah. En thu ngen, million 1 pianthak nading, gup ngah nading ci gen hiam? Na khoih lua hi. Ahi hang million 1 i makai dingin na kingaihsut zawh kei leh ngah lo ding hi. Tua hi ciangah i puanbukte, halleluiah, i ngaihsutna puanbuk kek ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Kek citak kek ding, i khaute sausak mahmah ding, zal ding. Lungsim en Pasian in. Pawlpi members 2000 ngah nadingin, neih nadingin, Zeisun pawlpi members 2000 a neih theih nadingin nang le kei hong sawl a, ahi hang i lungsim ngiatah 2000 tat nading ngaihsun zo kei leng hong pai lo ding. Hih lai hong sim kei ning ei. Jeremiah 17, a neu 10. Keimah Topa in mi khempeuh nuntak zia le gamtatna tawh kizui-a piakhia dingin ngaihsutna ka entel a ci. Ei khat ciat i ngaihsutna pen Pasian pawlpi khat nading koici bang hiam cih hong entel hi ta hi. Halleluiah. Tuate bang ci lai? Lungsim ka sittel hi ci. Na lungsimah i en bel khat veivei Zomite na, ei mi pharon bang ci hiam cih leh, i ut teng khat i gen pen upna vision sa kha hi. I ut ziahziah, kai, mai kum a mawtaw nei ding, inn nei ding ci-a i gen pen vision sa hi ve hi lo. Tua pen i deih pak hi. Buak tungtuanna, min zong nei teh nei ding ci dan a, i kam pan a pusuak bang hang. En bel, kam pan gengen leng kingah ci ciang a, i ut teng khat gen a, taktak a Pasian in lungsim en Pasian ahih ciang a, na cih takpi mah hiam i tai ve. Halleluiah. Mi nei ta ci-a a ci pong mawk hiam? Min inn lei ta ci-a a ci pong mawk hiam ci, na lungsim hong en. Inn kisam takpi na hiam na lungsim ah? Tua pen khat veivei en, ei upna ta cin, ka te ki-awng nuam in a, Khangnuite in bang paunak nei hi. I gensiatte tawh kiteng. Ahi hang na ngaih nungakte bang na ngaih tangval khat uh na ngah nading uh a gensia bo kisai lo tua. Amau cih nop pen tua hi lo hi ve. Gensiatte tawh kiteng cih tak cianga mudah mahmah gensia deih lo ngaungau na gen tuate tawh kiteng a cihna hi ve. Tua hi cianga na deih mana na gen pongmawk zong kingah lo. Florida lamah ka gen zel mahmah lawmte khat inah nungak khat nga inah ka ompih, ka omna pa in hong helpih zel inah ken tua nu mahmah mudah ing ci se ve. Ngai lua, bang hang khangluite i gensiatte tawh kiteng ciacia kiteng nuam hi mawk hi ve. Mudah ing ci tawh pen lawmte khat in ei tua bel thei ngei. Tua dan hi kei khangluite ci, ci lian e. Tun zong en vision nei ing ci i gen phauphau pongmawk hang lungsim en Pasian ai cian na nei takpi mah hiam hi mawk hi ve. Mi 2000 tat nading lungsim na nei hiam? Khamangthang million 20 tat nading na buk e, koi cia pha hia? Lungsim en Pasian. Puanbuk cih tak ciangin a buk kheukhau dena i tengah hong kilak kheukhau pen na mu kei unla, na lungsim in na mu leuteh, na lungsim sungah million 20 a tat diam? Khamangthang million 20 a tat diam? Pawlkhat in khat bekbek zong thuak zo lo ve. Ai te khong hell a tun ding mai a ci bang om mai ciang maw? Million 20 pen ta lo hi tuate kiang. Tunin pawlpi ah Pasian a deih pen i lungsim khat tek i lungsim ah siangsak siset dingin lungsim pen a gol nei ding. Halleluiah. Mi genthei khawng na muh takteh en khat veve hehpihna, hehpihna kici. A man lo hi lo, man lua. Kul tua hehpihna vai mun khat hong sim dih ning ei. Joshua a lian 5, a neu 11 pan sim ning ei. Paisan pawi khit a zing ciangin, a zing ciang ni tektekin amaute in tua gam a pai, tua gam a piang silngo sawh loh moh le an kan ne uh hi. Tua gam a piang a nek ni uh a, a zing ciangin ci. Tua gam a piang, Kanaan gam a piang an, Judah mite, Israel mite a nek ni a kipan ci. Tua gam a piang a nek uh teh ci. Zing ciangin manna bei ta hi ci. Pasian hehpihna bei. Pasian in hehpih van pana manna khiat ci ta khia. Tua pen hehpihna hi. Ahi hang hehpihna hong khiat laiteng pen nang pen bangmah man lo kizang thei lo cihna hi. I tel hi a, Judah mite manna tawh vangvang ahi hang Kanaan gama om anlumte, silngo sawh loh anlum hong nek uh takteh bang ci, a manna bei ci. Bang hang? Kanaan gam tung ta hi. Nek ding tamna gam tung ta. Halleluiah. Tunin nang pen manna tawh kivak ciang na hiam? Ahih kei leh Kanaan tung na hiam? Praise the Lord. Kanaan tung lungsim in bang ci, mizawng khat mu leh hehpih thei, mi genthei khat mu leh hehpih thei. Tua lungsim pen Kanaan tung lungsim ahi ve. Ei a pen hehpihna bekbek kisam hi den kei. Ngak thapai kei. Topa'n hehpih ci den kei. A taktak ah Topa'n tuni-in nang le kei pen mite a hehpih ding hong deih ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hehpihna lungsim i neih nai kei leh Kanaan gam kilut nai lo ahih ciangin khamangthang million 20 pen mathak mahmah ding ahi ve. Joshua a lian 5 pen Kanaan gam sunga ante ne pan uh ahi hang Jericho khuapi la nai lo hi aw. Ei pen Jericho khuapi a la dingte, khamangthang million 20 a man dingte hi ciangin Kanaan gama piang anlumte i nek uh ta hi. Cihnopna bang ci, nang pen mi hehpihna ngak ding bek hi nawn lo, mi a hehpih dingte hi ta. Praise the Lord. Mi hehpih ding pa hi teh, hehpih ding nu hi teh, na kici bo. Na kici bo. Hehpihna ngak ding kei teh ci bo. Mi hehpih ding pa hi teh kici lel bo. Halleluiah. Praise the Lord. Tua bang lungsim pen bang lungsim kici hiam ci. Buk mun a kikhan. Lungsim tawh kisai hi cute. Buk a lam dihdih lo ding a. Puan buk kheukhau a lam a om lo ding a. Halleluiah. Tuni a gen nop pen bang hiam? Na lungsim ngaihsutna Pasian in hong tel et ta hi. Na lungsim sungah mi million 20 a tam mah diam? Tua million 20 man nadingin mi 2000 en le na lungsim ah na koih thei hiam? Halleluiah. Halleluiah. Mate a lian 25, a neu 14, a neu 15 pan. Mate 25, a neu 15 pan sim ning ei. Talent thugentehna thu maw? Tua mi in a lungpilna uh tawh kituakin khat talent 5 pia ci. Tuate a dang khat talent 2 pia ci. Tuate a dang nunna pen talent 1 pia hi. Jesu i thugentehna. Jesu in a nuntak sungin thugentehna pen 38 vei nei a, a yang 15 vei pen thupi mahmah ci mawk deuh leng maw? Nuntakpih ziauziau thei. Hih tengah Jesu in bang ci? Siasianpu kiang talent 5 pia. Pahangpu kiangah talent 2 pia. Palangboih kiangah talent 1 pia. Hih teng pen kei khualzin ding hi, mihau khat ci. Na met bawl un, kong tun kik teh, kong tun kik teh, a met tawh mu nuam ing tua talent. Cihnopna, mi khat kiangah sum 10000 pia. Talent 5 ci teh 5000 ci ni ei. Luka sungah bel talent 10 ci maw? Mate sungah talent 5 ci teh, talent 5 pen 5000 ci ni ei. Mi khat kiangah 5000 pia, 5000 na khangsak un. Tua leh khat kiangah bangzah pia, 2000 pia. Tuate a mi a nunung a thumna pa kiang 1000 pia. Hih teng pen khual va zin ding hi. Kong ciah kik teh a metin na bawl un ci. A met mu nuam ing hi tai ve. Tua a met pen amau bawl hi ta. Talent 5 pa in tua talent 5 pen, 5000 pen pai in a, yen nim yuk na, zong pah sum zong tua tawh. A zonte bang ci? A zah nga mu hi. Halleluiah. Halleluiah. Talent 5 mu ve. Tuate talent 2, 2000 a piak pen in zong, amah zong zong, zong in a, talent 2 mah mu ve, 2000 mah mu ve. A yang 1000 a piak pa, talent 1 a piak pan, kei a tawm lua. Hih ka lo ngan sian pa, ka nasepna ka company pa, piang mahmah kei, mi gina lo hi ci. Lei khuatin lei sungah tua phum ci. Mihau pa hong ciah takteh, hei, koi ah na talent te kong lak vo ci. Talent 5 a piak, 5000 a piak pan 10000 hong paipih maw. Halleluiah. Halleluiah. 10000 hong paipih takteh, a mihau pa in bang ci? Aw nang pa pen mi diktat mi hoih na hih manin na hauh beh ding a, mizawngte a kila in nang kipiak beh ding ci maw. Halleluiah. Halleluiah. Talent 2 nei pan zong ama talent 2 a zah nih a ngah tawh a va piak leh, mihau pan bang ci? Mi dik, thu neu pen ah thutak, thudikin gamta na hih manin, nang pen mihau bek tham lo a, a zawngta kila ding a, nang pen hong kipiak thuah ding ci. A thumna pa hong pai. A, boss aw, nang pen mi gina lo hi teh, mi mongsong hi teh, mi hoih lo hi teh, bangci mahmah hih talent 1 tawh kei bangci khantoh ding? Ho, nong piak mahmah zong zumhuai, a piak kik teh bangci talent 1 pen? A boss pa mihau pan, nang bang mi thadah, mi gina lo, na neihsa kilakhia in mihaute kipia ding ci maw. Tunin talent Topan hong pia tek hi. Halleluiah. Halleluiah. I talent tek i zat siam kei leh a siamte na kipia ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. I buk mun i khatna bang kizang thei hiam cih leh, koici khan ding na hiam cih leh, na talent-te tawh na zatte na buk mun kek cin a, mi tampi takte tua nuai a om thei hi. Tua hi ciangin ah i zat theih kei leh i talent pen pawlkhat thungente ci ni. Ka hi khamangthang a ding zawpi million 20 tam lua ngen nuam keng na cih leh, tua talent pen nang met bawl lo na hih ciangin ah thungen ngen a met bawl khat kipiak beh ding maw. Praise the Lord. Luka mah bang ci tua pen, ni tawp ni ciangin talent 10 neipa pen khua 10 uk kha ding hi ci maw. Talent 5 a met bawlpa pen in ah khua nga uk kha ding hi ci. A met bawl lopa mite sawltak a om ding ci maw. Sawltak a om lo ding Topa'n thupha hong pia na kici ngiat ko. Halleluiah. Hih tak a omte na hak tel ta un la na kici vo. Mitsi kawmsak na kici kei un la. Thungen hi lo hi te. Halleluiah. Pasian in nang tung bang talent hong pia hiam? I sumpi piak dan khawng zong cil bawl lo ding. Halleluiah. Kum thak i tai buk munte bang ci, ci. Buk mun khan ding. Khat thei khempeuh na khan mai bo. Halleluiah. Praise the Lord. Topa a ding ahih manin na khempeuh khan ding a, khat cih tak khan ding a. I lungsimte i khat takte bang ci. Mi i zawh lohte bang ci. Na lungsim hong khan lehte ki-it zo hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tun i pawlpi sungah hong pai lo khat le nih ngam ni ahi ve. Tuate ko zong phone set, no zong na set mai un. Praise the Lord. I buk munte khan ding hi. Cinopna i sep dante khan ding hi. Kei pen guitar tum bek hi nge ci bang hi lo. A dang zong kisem thei lai hi, khan toto ding hi. Halleluiah. Kei pen worship makai bek hi lo. Khan toto media te zong kei media bek hi lo. Khan to ding a dang. Sep theih khempeuh sem ding. Tua ciang na talent na met bawlte bang ci. Pasian in hihte tawh hih bang thupha kituak pan ei ci ding. I ngetnget khamangthang million 20 hong pia pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin en talent i neihte bang teng hiam? I ngaihsutna bang teng i ngaihsut hiam tuni? Ngaihsutna zong khek kul hi ta hi. Na ngaihsutna innkuan sung ciang i kham ding bek thalawh ding na ngaihsun leh tuni a kipan na khek un. Mi 2000 i kham dingin a semin na kibawl un. Halleluiah. 2000 vak dingin na kitot un. Praise the Lord. Halleluiah. Siam gen leh 2000 tham lo a Topa'n hong vaksak ding hi. Praise the Lord. Kei bang no teng lakah thu ka gen a, ka mitkha pen mi a teng a teng a a mu hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua tawh kituak a thu a kigen hi. Khat veivei khauh pai lua zong hi thei ding. Khat veivei gamla kawk lua zong ci thei ding. Ahi hang mi tam le a tam dan a thu zaw pai kul hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Nang mi mawkmawk hi kei teh na kici ngiatngiat dih bo. Mi mawkmawk lo hi ci. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Mi mawkmawk lo teng tui ciang a. Tua bang lungsim i bawl theih khit takteh a gal a kido zo ding. Galdo a kikuan thei ding pan. Galdo kuan cih tak ciangin ei mihingte tua ei thu um mite do ding pen mihing hi lo hi aw. Hua pawlte hi lo. I lungsim ah lakhia ding tua. Khat veve pawlpi dang khat lungsim koihte ta mawk khe kido ding cih takteh. Tua dan hi lo. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi kido hi lo hi pen. Mihing zong kido hi lo. Ukna tuamtuam kido zong hi lo. Ei do in bang ahi? Kha nin kha gilote ve. Kha nin kha gilo na zo lete nang pen na khempeuh a zo nu a zo pa. En ahi lo teng va do kha i ciang a bangmah zo lo ve. Tawl dikdek, heh dikdek sa om hi ve. Praise worship bang nuam lo zo ve maw i hehte. Ai a le. Tua ciang a i do dan uh siam kul hi. Tuni a kipan zong hua pawlte cih gengen ngau lo ding. Halleluiah. Ei pawl zong cici se lo ding. Praise the Lord. Galkapte na, hua lam galkapte hua battalion pawl, huate pawl gengen lo, amau a tek a do dingte do vai ve. Tua ciang ei zong i do ding tek pen i do kul hi ta, tuni a kipan. Bumun khan, i lungsim ngaihsutnate khan ni ta. I geelnate zong khan ni. I na lei leu zong neu lei nawn lo ding. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Inn zong teng khat le lang man na ci, teng nih man bang na ngim to ding, na lei to ding. Inn lui sang inn thak mah ci zaw ding. Halleluiah. Praise the Lord. Mawtaw khawng zaw thak thei thei tawn ngaihsutna khek mang ding. Bang hang? Bukmun kikhan hi ta. Tua na ngaihsutna pen mi khat in thu gen takteh, eh, hi mah ve ci, lungkia thei lo ding. Na lungkia lo na ding bang ci? Na khet phimte lim phatak kip taka khen ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua bangah na kip ngeungau nak le a hun tunte Topa in hong dim ding hi. Tua lungsima hong khem tuk Topa in hong dim ding hi. Tunin sum million bangzah deih ni hang? Sum mu khempeuh a hau hi lo hi. Sum mu ci le federal a sum hekten a trillion a a hek ahi. Sum a hek uh te. Mu citaka mu a sim a ciang kei lai, mu cian a ciang mu. Amau ahi lo. Mu tawh kinei hi lo. Tua hi ciangah lungsim pan na deih uh kul phot hi. Halleluiah. Kha sung a i deih kul phot hi. Tua i gengente pen sum deih mana kigen lo. Bukmun khan i ciangah a lut loh phamawh cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Na bukmun na khan leh teh bang ci? Na nasep zia zong kikhan ding hi. Na za zong khan ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nidangin ei hong nasep lai-in a Bennett-te le a Mangkangte mi vomte tawh kisem. Kum nih ka sep khit takteh ei mite hong kilut. A tuate lakah pen Zo thusim lo, i pau zong theihna pen a thei lo kipang kong ve pawlkhat maw. Mi lamdang ci. Ahi hang phuh bang le nin Topa ni khat ni ciangah ka makaipa bang ding hi, ka lungsim a koih den zingsang tung sin. Halleluiah. Aman computer zingsang a tun takteh en in ah banteng order. Kei zong kineih lel, halleluiah. Ka tunna le computer en bangteng in, bangteng kisam hiam. A sawtna takteh bang ci? Makaipa mun ah kikoih to hi lel ahi ve. Halleluiah. Hong kikoih to, hong kikoih to. Quality, baya, quality control team leader ka ngaih in, ei mi giat hiam aw khat hong lut pan ahi. Ei aw na. Ka cih nopna bang, lungsim tawh, ngaihsutna tawh i khek phot takteh bang ci? Tua ngaihsutna hong goal takteh, hong picin takteh tua sungah a thupha lut thei pan. Ei mi ngaihsutna neu kemkau sak in ah, a tua sungah saipi khat tasak nuam maw. Phimmil bang a bang ci hi. En bel sai ci. Manglai khawng, Kawllai khawng ka la om mate. Koi ci tak ding hiam ci. Cihnopna, na ngaihsutna mahmah neu keukau in ah, a gawlpi deih leh teh koi cih ding. Tua hi ciah i ngaihsutna puanbukte kek ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni na bante zong na kek un. Praise the Lord. Halleluiah. Ka ban account ah tampi ta tau ci, ci lel ding e. Na bank card khawng en en ni na. Nu aw, million a kiguang thei ve te aw, ci ci lel thupha piapia ding. Topa na sem nuam leh zan khat thu a sem thei. Praise the Lord. Hehpihna tawh Judah mite, Israel mite hong pai laitakin San Tuipi pen Mosi ciangkhut tawh kikhenkhamsak hi. Ahi hang Joshua te hun takteh bang ci? Hehpihna tawh hi nawn lo, upna tawh pai ta hi Joshua te. A ngaihsutna picing ngiat ahih manin a siksikna uh Jordan gun pen kang setset hi. Halleluiah. Kang khol lo. A sik uh te a siksikna kang phei, kang phei. A mong a tun uh te tung hi mai a tua. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah Joshua te na a lungsim un a zo ngiat. Ua dena en nunga i pawlpi upate a gen dana, paliante pa a gen dana, Mosi te pawl, Aaron te lai ciang khut kilap ahi ve. A lap zawh kei le bangmah piang lo. A lap ciang bek a piang ahi ve. Ahi hang Joshua le Caleb te ciang tua bang hi lo. A ngap zahzah uh a piang ahi ve. Halleluiah. A lungsim ah a zawh zahzah uh a piang. Jericho kulhpi sim nuam ahi ciang a, Joshua a lian 6 pan Joshua Jericho kulh gei ah hong pai. Hong pai le bang ci? Vantung galkap muanhuai mahmah khat ding mu maw. A mai-ah bokin, nang pen ko pawl na hiam, ka galte pawl na hiam ci Joshua in dong ta. A dot teh tua vantung galkap pan bang ci? Hi lo hi, kei pen Pasian vantung galkapte i bupa hi, makaipa hi, namsau khat tawh ding maw. Tunin na cih bangbang, na sih bangbang na gam suak ding hi ci ta. Tuate bang ci Joshua? Pasian kiang dong. Hong dot teh Pasian in gen, Jericho do nadingin, kulhpi cip nadingin bang kisamsak zen hiam ci. Thukham singkuang puaten puak. A nungah pen kultumten tum. A awng thei khempeuh in a nungah zui. Tua pen ni khat ni-in khat vei pat, ni nih ni pat, ni thum pat, ni li pat, ni guk pat. Ni sagihnate bang ci? Ni sagihnate hong pat uh, sagih vei hong pat uh. Sagih vei hong cin lian takte bang ci Joshua in? Tukitupte na hong tum vo. Nakpi tak tukitupte na hong tum takte, a nungah a awng thei khempeuh in Jericho kulh lam hong en in hong awng uh hi. Hong awt takte bang ci? Kulhpi kicin hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tengah pilna bang kisam ei a? Hatna bang kisam ei a? Tunin Pasian in na bukmun kek in a ci, kek lel in bang, bang. Khat veivei bang ka heh suak phial maw. Thu ka gente thum thei lo pawlkhatte bang um ve vo uh, um leute zong bang suk tuam nam zezen ni a cih phial kei dia maw. Na bukmun kek lel ve ua. Bang suk nading om ei a? Halleluiah. Bangmah na ngah kei phial zong na sukna om lo cihna hi photphot ahi ve. Praise the Lord. Amau ngaihsutna ngiat ah Pasian cih bangbang hih ding mawk ahih ciangin Joshua ten hong awng a cih teh awng ziau. A awt takte bang ci? Kulhpi kicim ziahziah. Tunin pilna kisam masa lo. Hatna kisam masa lo. Hoihna zong kisam masa hi lo. Hauhna kisam masa hi lo. Suan ding muan ding dang kisam masa hi lo. Pasian na muan a, na bukmun na khan a, Pasian cih bangbang tua na lungsim sungah na guan theih nak leh, Topa'n hih o a cih leh hih lehteh, tua pen na galte i kulhpi teng cim ziahziah ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah i lungsim sungah bukmun khat theih nading a nin pawlkhat om thei. Joshua in vantung galkappa a muh takteh bang ci? Galkap mangpa in, na khedap suah in Joshua, hih mun siangtho mun hi. Pasian om omna siangtho hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tua om ahih manin siangtho hi. Tua leh en bang suah ding? Pasian om nuam hi ta ciangin, Pasian omna pen siangtho sak hi ta ciangin, na lung sungah Pasian na omsak nop leh na lungsim na siangthosak kul hi ta. Na kiphatsaknate na lakkhiat kul hi. Hoih na kisaknate lakhia ding. Siam i kisaknate lakhia ding. Pil i kisaknate lakhia ding. Hoih ci-a ei lam panin ah hih tawh senpi om ning ei i cih khempeuh suah photphot ding. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh Pasian tua sung lut thei ding a, Pasian hong lut ni a kipan na ngaihsut bangbang tangtung ni pan. Amen. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Tua buk sungah Pasian hong om takteh na ngaihsutna siangtho ahih manin Pasian om thei pan a, tua Pasian a om takteh na ngimna teng tangtung ni pan. Amen. Praise the Lord. Amen. Nangmah hong dal, na mai hong khaktan kulhpite a kicim ni pan. Tua lo ngal kicim thei lo hi. Tuni-in i lungsim i siansak uh hi. Praise the Lord. Halleluiah. ngaihsut hoih lote lakhia dih a, geelna hoih lo zong lakhia mai dih a, kum thak hi, thak sisen ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Mi gensiat zong khawl un bel ci ngam khang in khiam dih a. Halleluiah. Mi muhdah dan zong khawl vat thei lo dih teh khiam dih a. Praise the Lord. Mi it pah thei kei zongin mudah kei limlim phawk leng i lungsim hong hoih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Na giate kiangah tua pen ciamteh tangtangin na kici maw? Hehpihna tawh tu kum sung ciamteh dih kigen ngen nawn lo dih ta maw? Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin i lungsim sungah i pukmun siangthosak a, i pukmunte khan a, i ngaihsutnate khekphim bangin khen kip, kipsak ngiungeu. Tai vet lo ding. Praise the Lord. Halleluiah. Kei bang pen ka lungsimah kip lua kisa in, praise the Lord, gen zenzen le biakinn pen a sawt lo a nei dih a. Amen. Praise the Lord. Amen. Topan koih khin hi ci ka mitkha bawlbawl kai ve. Bang hang hiam, Topan leitung piang o ci-a a piansak hi. Tua Topa i sungah hong om leh bang hang nei lo ding leitung na. Hih i omna tua building pen million 100 val mah bei dih ve lam uh a. Ahi hang a si khat bek ahi ve. Jew mihaute khat zong gol lo. Palang ngoihte tawh hotel ka sep lai uh a, Jew-te mah party bawlna, Jew mihaupa ci, tua Zoro hiam uh a tai ve. Amah a tanu birthday bawl e, kum 15 cin. Ta hau pha lua hi mawk ahi ve. Hih pen ama lamziau le la letsong a. Ngaihsun ve ua letsong a lamziau. Teng zapa. En letsong a mi piakte bangzah pia hi a. Ei a zong tawmtawn sang kem mete. Halleluiah. Ka neih khempeuh kong piak hi cia hiang hon khat ciang lai hi a. Tua khawng zong kimulmul nawn lo ding. Praise the Lord. Kikhemkhem nawn lo ding, na pen thutang gen ding. Halleluiah. Halleluiah. Ei le ei kikhem takte maw, ei le ei kithei napi hang kikhemkhem hi ve. Midang khem gen thadah ei nangawn zong kikhem nawn lo ding. Praise the Lord. Nei keng uh, nei keng ci lo ding. Kihai khemkhem lo ding. Tunin i lungsim koi ciang i siangthosak hiam? Koi ciang nang na puah hiam? Tua tungtawna Topan tu kum sung thupha pia ding hi. Pawlpi mi zong Topan na lungsim tawn tungla, na lungsim tungtawna, na lungsim i siangtho zah le na kek zah tungtawna pia ding. Thupha khempeuh tua bang hi. Hauhna zong, pilna zong, siamna zong, hoihna, phatna, liatna khempeuh zong na lungsim koi bangin koih na hiam tua thupi hi. Na bukmun khan in citeh i lungsim ngaihsutna khan ding. Mawk khat miaimuai lo a, a sungah nin mulong koih lo ding a. A nin khempeuh lakhia hal tum ding a. Muh thadah cial pai. Halleluiah. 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 Tua ciang i pumtung zong siangtho ding. I ngaihsutna ngiat hong siangtho le pum zong siangtho ding. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin dingto in Topa vang kiam lo. Halleluiah. La sa ni na. Topa aw, i siangtho zawh kei a, bukmun zong i khan zawh kei a, Kha Siangtho aw, hong siangthosak in. Hong khan in mah ci mai ding a. Kha Siangtho in sep dan lo. Topa vang kiam lo. Kikhel lo maw? Leitung nuntakna. ngei lo. Nong ngaihna zong kiam ngei lo. Topa aw, tunin ko sungah natna satna om le tunin Nazareth khuami Jesu min tawh kawmkhia uh hi. Haksatna khempeuh Jesu min tawh kawmkhia uh hi. Theihna khempeuh Jesu min tawh kawmkhia uh hi. Topa nopna, daihna le hauhna, pilna, siamna, gualzawhna paina tuni a tawntung hi. Hong pai na ta mimal khat tungah tung hen la, hong tawntung hen la, nangmah hong pihna in sulzui tawntung ta hen. Lungdam ung Topa, tuni nong piaksa thuman phate nong lam thu kong ko hi. A lamdang takin Topa nangmah na nangmah nong sem in, na gualzawhna musak ngiat ta in. Ka bukmun lungsimte a khan theihna tate suaksak. Lungsim hoih, lungsim pha hong guan ta in. Ngaihsutna hoih hong pia ta in. Lungdam ung Jesu min tawh lungdam thu kong na khut sung kong kiap uh Topa aw. Amen. Amen.